Dwi wedi darganfod y blama hyn. Banau dywynediaeth gan Hodge yn fama. Felly, 1974. 1974. The Secret Books of the Old Testament gan Edwin Williams, Tribeca. Gaernarfon, wedi cael ei gyhoeddi yn Gaernarfon. H. Mwyth, naw. Thumbs up. Dwi'n mynd i adar yn H. Na, dwi'n crefydd. Aha, na chdi. Williams, Edwin, The Secret Books of the Old Testament. Davis Lecture, 1898, 10, 90. Bydd y llyfr hwn mynd i dod ar ymwneud hyn. Bydd y sticarau hwn a mynd i... Ydw wedi... Na chdi. On hyn. Dyma sut dwi'n gweithio mewn llyfrgell. Rwan ta... Opening a Chestnut Burr gan Reverend E.P. Rowe. Rowe. Na, anghofio am hyn. Dwi'n mynd i wneud... Reita. Bethau goleuon anghywir. Mwn yn Gymraeg, goleuni anghywir gan Herbert Evans. Weithiau mae nhw'n crefydd fo, yn y Gymraeg, iawn te, gwych. Iawn te, Evans. Goleuni anghywir gan Evans.
Golinion y hwyr, Herbert Evans. A na chdi. 1789. 1789. 1789. Broeien Chodor Ffranceg. Na chdi. Rwan ta. Gsondeb a Pedair Efengyl. Iawn ta. A gyfer y fideo nesaf.